Hai semua. Kali ini aku sama suami aku mau camp lagi, tapi campnya kali ini di daerah puncak juga. Ikutin keseruan kita ya. Nah, ini aku berangkat dari rumah itu sekitar jam 7 malam. Ya, perkiraan nyampe sana sekitar jam setengah 10-an. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi sampai guys. Hanya perjalanan, akhirnya kita sampai di pendaftaran Gayatri. Untuk tiket masuknya aku berdua cuma 55.000. Akhirnya kita sampai di camp Gayatri di daerah puncak. Halo suami. Nah, ini kita sudah sampai di area camp. Karena perjalanannya sangat gelap, jadi kita nggak record. Jadi ikutin terus. Suami. Oh, anginnya kencang banget ya. Akhirnya kita sudah sampai. Aku sempat record full pemasangan karena anginnya kencang, sangat kencang. Aku nggak bisa nge-record full pemasangan karena anginnya sangat kencang. Bisa kalian lihat lampu aja sampai goyang-goyang. Mari kita pack, kita rapikan, mempercepat waktu karena sudah lapar. Always Indomie, always Indomie. Nggak tahu. Nanya. Itu mana pun? Apa? Logistik mana sih? Ini baju-baju. Ini itu cuma itu doang. Mana? Bahasa
Makan pagi semua. Rebahan nih sayang. Ini view pagi kita. Mana dia? Tuh, intip aja ya. Kegiatan sekarang mau masak air dulu. Ini tenda kita nih. Halo semua. Jadi kali ini mau bikin sarapan. Ikutin terus ya. Aduh, miring-miring gimana sih? Biasa itu. Kemarin jadi aku udah bawa nasi dari rumah biar makanannya kelaparan, dan nasinya bisa sampai pagi, jadi bisa digoreng.
makan teman-teman semua. Enak nasi goreng aku. Ditemenin dengan view mana ya? Oh, kelihatan. Nah, dia nih. Alhamdulillah cuacanya cerah banget, sesuai harapan dan doa yang pastinya. Dan yang mau camping ke sini juga itu cocok juga buat bawa anak-anak karena treknya itu mudah, cuma 700 meter aja. Ini view pagi kita sekitar jam 6 pagi. Masya Allah. Ini kondisi camp kita saat ini. Suasana di siang hari. Waktunya kemas-kemas untuk pulang. Selesai kemas-kemas. Aduh. Mari kita pulang. Bye Gayatri. Sayang. Waktunya kita Lihat bawaan kita. Lihat bawaan kamu sayang. Alhamdulillah cuacanya sampai saat ini cuacanya cerah. Siap-siap ketemu Anabul di rumah. Anabul menunggu. Bye. See you next time. Kesini lagi kita ya. Kira-kira lain waktu kita akan ngecamp di mana lagi ya, Bu? tempat lain lagi, jangan di sini lagi. Yang treknya nggak begitu sulit. Kali teman-teman ada ya saran buat kira-kira kita ngecamp di mana lagi ya? Komen di bawah. Sampai ketemu lagi.